My Jamaican granny stringing her needle. I beg yuh come help mi string da needle yah, because I have some clothes yah fi darn up, especially dis yah pants yah. And from morning I a try and I cyaan see di needle yah at all. Wah yuh seh? Yuh out deh a play wid yuh friend dem? Mek mi tell yuh something. Yuh better lef yuh kumbolo dem and come in yah come help mi yah. Because if yuh nuh come in yah come help mi string dis yah needle, dog nyam yuh supper. Oh, and when yuh a come look inna di wash tank, yuh wi see mi thimble. Bring it come. Lord, old age is a helleba ting, yuh know. Mi seh I a try string di needle and I cyaan see di needle yah at all. And den when yuh call dem yah pickney yah, dem nuh come, yuh know. Dem tek dem own likkle time. Yuh know wah? I have nuff likkle tings and I haffi go prayer meeting later, so mek I put down dis and go do mi other likkle tings dem weh mi haffi do round a di house.